Mama tunggu dulu sini sebentar ya. Tungguin dulu barang-barang ini. Biar Papa nganterin kompor dulu ke rumah. Ningsih temenin Mama di sini ya, Nak, ya. Iya deh, Pa. Tapi jangan lama-lama ya, Pa, ya. Gelap nih, serem. Ma! Ma! Eh, eh, bangun anak Mama ya. Cik, cik, cik. Jangan nangis dong, kita kan sudah sampai. Kok padangnya gelap, Ma? Papanya mana, Ma? Papanya lagi ngantarin barang. Sebentar Papa juga ke sini. Mak! Mak! Oh, Mak! Mak! Hoi, hoi, ayahnyo. Ha, ha, ha. Apo juo lai ko? Basiawai juo. Awak takantuak ko. Jago dulu, ado urang manokok-nokok pintu. Imbau-imbau amak bunyinyo. Hah? Ma ko? Mak! Mak! Anok, anok, anok sajo lah ko siko, eh. Nak den caliak. Sia tu? Ambo. Buka pintu, ya. Ha? Wah, Angko Bakar? Iyo. Iyo, ambo, ya. Oi, si Bakar tibo. Hah? Si Bakar? Anak ambo? Onde, Nak. Janyo amak kok iyo lai ndak tantu jalan pulang dek waang lai, Nak. Jo sia waang? Surang sajo? Indak, Mak. Jo anak-anak bagai. Lai jo anak-anak bagai? Ma tu inyo? Masih manunggu di tapi labuah, ya. Barang masih ado juo tingga. Ambo japuik sabanta dulu, ya. Bialah. Bialah ayah sajo manjapuik. Bao sajolah masuak kopor-kopor ko. Masuakkan, masuakkanlah barang-barang tu. Ndak disangko-sangko waang ka tibo doh. Si Tini jo si Rat lah lalok, Mak? Si Tini iyo, nan si Rat di Batusangka tingga, barisuak pulangnyo tu. Lah kelas 3 SMA si Rat kini tu yo, Mak? Iyo, lah bara tu lamonyo waang maninggakan kampuang. Baumua 3 bulan inyo baru dulu tu waang bajalan. Baru ka takana pulang dek waang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Onde, lah gedang-gedang cucu nenek mah. Nek, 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 nek lah, Nak. Ningsih, Peri, tu nenek tu. Salaman dulu dong sama nenek. Mah, tu mak. Jadi, ini nih yang menantu mak ya? Iya, Mak. Sama ayah sudah salaman, Mah? Sudah, Pa. Ningsih dan Peri sudah salaman sama gaek? Yang mana sih, Pa, yang gaek? Ini, yang ini, ini kan gaek nih. Kok gaek? Bukannya kakek, Pa? Oh, iya. Iya, iya. Kalau bahasa Indonesianya kakek, bahasa Minangnya gaek. Jadi, Ningsih panggil gaek, Pa? Iya, panggil gaek saja. Dari, Pa? Sama dengan Uni, panggil gaek juga dong. Kalau angku tu, apaan tu gaek? Eh, eh, Ningsih, kok kayak orang takut nggak kebagian aja? Duduk dulu, kek, baru nanya. Oh iya, maafin deh, Pa. Maaf ya, gaek, ya. Nah, begitu dong. Duduk dulu, kan bagus tuh. Sekarang mau nanya, nanya deh. Memang, anak-anak memang begitu. Apa yang mau ditanyakan itu selalu tidak sabaran. Apa yang mau Ningsih tanyakan tadi? Itu, gaek. Di sebelah rumah kita di Jakarta, kan ada orang Padang juga tuh, gaek. Dia sama kakeknya panggil angku. Apa tuh angku tuh, gaek? Angku itu juga sama dengan gaek. Kalau sama, kenapa tidak dipanggil gaek saja semuanya, gaek? Begini, Ningsih. Kalau di Minang ini, itu gunanya untuk membedakan antara kakek dari keluarga ayah dan kakek dari keluarga ibu. Jadi, kepada kakek yang dari keluarga ayah, kita panggilnya gaek. Dan kakek dari keluarga ibu, kita panggil angku. Oh, begitu. Begitu juga terhadap keluarga yang angkatan bapak kita. Umpamanya saudara dari ayah, itu kita panggil bapak. Tapi kalau saudara dari ibu, kita panggil mamak atau paman kalau bahasa Indonesianya. Padahal tingkatan paman dan bapak itu kan sama saja tuh, gaek. Kenapa tidak dipanggil bapak saja semuanya? Memang, tingkatannya memang sama, tapi tanggung jawabnya berbeda, apalagi di Minangkabau ini. Apa bedanya, gaek? Oh, banyak. Banyak sekali bedanya. Umpamanya apa, gaek? Ya, umpamanya saja dalam perkawinan misalnya. Saudara laki-laki dari bapak bisa jadi wali untuk menikahkan. Sedangkan saudara laki-laki dari ibu tidak, kan? Nah, begitu pula si mamak. Dalam mengurus harta pusaka dalam masalah adat, nah, itu urusan mamak. Sedangkan ayah tidak ikut campur dalam urusan itu di rumah anaknya. Dan banyak lagi perbedaan-perbedaan yang lainnya, Ningsih. Oh, begitu ya, Gaek, ya? Eh, minantu, kenapa jauh-jauh duduknya? Dakek-dakeklah ke sini. Di lapik ini duduk. Ni air ni, minumlah dulu. Lah aus barangkali tu. Gerah kok, Mak. Biarin deh, nggak apa-apa. Tidak, tidak bagerah Mak doh. Masa iya minantu dipagerahkan? Ke sinilah. Eh, sia ko? Lai tantu dek kau tu. Uda kau mah. Uda Bakar? Iyo, iyo, Uda. Lah talalok tini. Malalokkan si Ujang namonyo tadi ko. Talalok pulo jo ambo-ambo. Bilo Uda tibo? Baru tibo. Stand pamainan baa? Lai lampuang juo nyo? Lai, Da. Dari dulu di sinan sajo inyo nyo. Lai acok tibo sureknyo? Lai, Da. Jadi, nan iko? Alai. Mah, ini adek kita Siti ni. Ningsih, Peri, tuh salaman sama Etek. Etek ini adek Papa, Etek Tini namanya. Aduh, tidak disangka-sangka kawan bertemu. Ni anak Etek ini siapa namanya? Ningsih, Tek. Sudah sekolah berapa, Ningsih? Kelas 4, Tek. Ini siapa namanya? Peri, Tek. Peri sudah sekolah belum? Belum, tapi sudah pintar sembahyang, ngaji, dan berhitung padang. Masa iya, belum sekolah sudah pintar ngaji, sembahyang, dan berhitung padang? Nggak percaya ya, Tek? Dengar nih. Cek, duo, tigo, ampek, sambalado. Kok berhitungnya pakai sambalado? Takana dek Amak, Baka. Minantu Amak nan iko ko indak nan dahulu ko doh. Baa tu dek ganjia tanyo Amak, Mak? Kan baru sakali ambo mintak izin kawin ka Amak barunyo. Baa mangko baitu tanyo Amak? Indak, eh. Kalau Amak indak salah, dulu dalam surek waang mangatokan si Endang namonyo. Iko lah barapo kali dari tadi baimbau si Ema tadanga dek Amak. Oh. Amak, Amak. Baa tu dibagalakan Amak? Apo nan ganjia? Indak Ema janyo ambo tu doh, Mak. Tapi Mama, dek nak capek manyabuiknyo, alamah sajo tadanganyo. Mama? Mama tu kan induak tu, Baka. Iyo, mama, umi, amak, induak, mandeh, samo sajo sadonyo tu nyo, Mak. Jadi bainduak waang ka bini ang? La ilaha illallah. Iyolah ka kiamaik ni dunia ko, ko mah. Sadangkan mangatokan bini sarupo jo induak awak sajo lai indak buliah di agamo doh. Iko bainduak waang ka bini ang. Deh, Tuhan Allah. Iyolah malang bana subai baranak ko nyo. Indak baitu mukasuiknyo tu doh, Mak. Bukannyo ambo maanggap padusi ambo ko induak, Mak. Indak. Tapi mama nan ambo mukasuik tu, mamanyo anak-anak. Di siko bana kan lai pulo urang nan baimbau sarupo itu nyo, Mak. Indak ado doh, Baka. Indak ado urang balaki bini nan bamama bapapa tu di kampuang ko doh. Bamama bapapa nan indak, Mak. Tapi kalau baimbau amaknyo, ayahnyo, kok indak, amak nan urang, apak nan urang, kan lai, Mak. Konyo itu iyo lai, biaso tu nyo. Nah, kan samo sajo tu nyo, Mak. Ambo bana pun sarupo itu. Cuman, dek nak murah maimbau, nyo-nyo tu indak basabuikkan, Mak. Kami baimbau sarupo itu pun sajak kami lah baranak ko pulo tu nyo, Mak. Ka ganti paja anak bagai wakatu ketek dulu. Kan rancak sarupo itu tu, Mak. Daripado indak tantu imbau sajo sarupo amak jo ayah. Kalau baimbau, "Hoi, hoi!" Kok ado urang lain, kan bi mancaliak urang sadonyo dinyo tu, Mak. Tapi, kok indak baimbau mama tu baa nyo? Baraso bainduak ka bini waang rasonyo. Ah, itu tagantuang dari niaik ati awak tu nyo, Mak. Indak ka mungkin pulo urang ka maanggap induak ka bininyo doh. Sadangkan si Atuik nan lah gaek bininyo daripado amaknyo, lai indak dianggapnyo induak bininyo tu doh. Antah, eh. Ma nan ka elok sajolah. Duduaklah dulu yo, Nak. Mak nak ka dapur sabanta. Lah dijarangkannyo ko lah nasi dek adiak kau? Eh, tidak usah masak doh, Mak. Kami sudah pada makan kok jam 7 tadi. Di mana pula kalian makan? Indak kan lama doh. Cuman batanak saja. Gulai lai ada, itu saja diangatkan nanti. Nggak usah, Mak. Benar kok, kami sudah makan. Berbasah barangkali ndak? Litak perut tu tengah malam nanti. Iyo, Mak. Kami lah makan di Umbilin tadi. Oh, kok iyo indak ka bi makan doh, bi ka aia lah dulu, pailah. Buliah istirahat. Nah, tu anak-anak lah bi terkelap tu. Pindah-pindahkanlah ka bilik dulu, Endang. Iya, jadi, Mak. Iyolah. Kami ka aia lah dulu, ya. Jadi, pailah. Sudah itu istirahatlah dulu. Barisuak baru kok ka bacurito-curito awak. Jadi, ya. Mak, Mak. Eh, lah pulang. Baru saja Mak sebut-sebut. Banyak mancucinya? Banyak sih enggak, Mak. Salinan dalam perjalanan kemaren. Aduh, Mak, kotornya minta ampun deh. Di mana, Mak, jemuran kita? Biarkan sajalah dulu, letakkan sajalah di situ. Biar Nak Sitini saja yang menjemurkan nanti. Tidak apa-apa kok, Mak. Biar deh Endang saja. Yang itu ya, Mak, jemuran kita? Iya, iya yang itu. Jemurkan sajalah di situ. Kalau tidak termuat di tali yang kecil-kecil, jemurkan sajalah di puding pagaran tu. Si Tini tadi mananya? Itu, Mak. Dek Tini katanya mampir ke tempat siapa ya katanya tadi tuh? Oh, ke tempat orang berberuk dia barangkali, mencari kerambil. Kerambil kita tinggal sekaping saja lagi. Mak, jemurannya kok rendah benar sih, Mak? Tunggak, Nak. Kalau tidak ditunggak, iya randah dia. Kumuh lagi kain tu nanti. Ditopang pakai apa, Mak? Lai mangarati pula kau ditopang, ya? Tu, pakai batang yang tersandar tu. Bulu ini, Mak? Tidak, tidak berbulu lai tu doh. Lah berbuangkan miangnyo tu. Uda dengan anak-anak pada ke mana, Mak? Eh, lah sudah manjamurkan kain. Ada, tu sadang mangopi jo anak-anak di baranda. Si Peri masih tidur. Ini cabenya mau digiling ya, Mak? Padiarin sajalah lada tu, Nak Sitini saja yang manggiling nanti. Basikat bagilah dulu, pailah. Tiba-tiba saja orang nanti. Oh, Mak nak manyapu laman sebentar. Liatlah, sarap lah berleak-leak. Sikatlah rambut tu dulu, pailah. Jadi, Mak. Tolong saja liat-liatkan nasi, kok angus beko. Jadi, Mak. Eh, Tuan. Iyo, pulang si Baka? Iyo, Tuan. Tibo inyo tadi malam. Eh, Mamak. Naiaklah, Mak. Onde, iyo malah setam Batawi kironyo yo. Lai indak barasian den ko. Mamak. Ado-ado sajo di Mamak ko. Dima pulo urang nan barasian sadang tagak. Antah, baraso barasian di rasonyo. Indak disangko-sangko sajo ang ka tibo. Eh, kalau garak Allah tu lah tibo, indak dapek indak tu doh, Mak. Baa mangko lai tahu sajo Mamak kami pulang. Tapi si Ujang maimbaukan kakian tadi pagi. Iyo, Mak. Ujang disuruah Nenek maimbaukan kakian tadi pagi. Oh, Ujang nan maimbaukan. Iyo lai jo anak-anak bagai ang pulang? Lai, Mak. Ma tonyo nan gondo tu? Ado, sadang di balakang barangkali. Baa dek indak babao kakak jo anak-anak sakali, Tuan? Iyo, baa mangko dak babao mintuo sakali, Mak? Oh, anu, inyo sadang bi ka dapua tadi baru. Mungkin sanjo nyo kamari beko. Si Endang jo si Ningsih tadi dima, Mak? Si Endang sadang mambuekkan aia. Si Ningsih lai? Ningsih? Iya, Nek. Kamarilah. Tu, salaman jan gaek. Kok gaek lagi, Nek? Iya, gaek yang satu ayahnya Papa, gaek ini abangnya Nenek, yang namanya gaek taik. Hah? Kok gaek taik, Pa? Bukan, bukan. Bukan taik cara kamu tu. Kalau taik cara kamu tu cirit namanya di sini tu. Oh. Bukan itu maksudnya, Ningsih. Nama gaek ini Muhammad Taib, gelar beliau Sutan Pahlawan. Sebenarnya nama panggilan gaek Taib, tapi mungkin orang tua-tua dulu susah memanggil Taib itu barangkali. Jadi supaya cepat jadinya Taib saja. Sama juga dengan Papa, kan Abu Bakar, Tapi dipanggilnya Baka saja. Ah, iya tu. Karena sudah terbiasa begitu barangkali di Minang ini. Banyak tu yang serupa itu tu. Kalau nama Anas jadi Anai, Manar jadi Manai, Ausup jadi Usui, kok Akup jadi Akuik. Ah, macam-macam lah. Masa nama bagus-bagus dijelek-jelekin? Menurut agama kan tidak boleh tuh, Pa. Dan lagi, Gaek kan ada gelar. Kenapa tidak dipanggil gelar saja, Pa? Katanya kalau orang Minang yang sudah punya istri, dipanggilnya gelar. Lagi Papa saja dipanggilin Sutan Batawi. Iya tuh, sebenarnya menurut adat memang begitu. Tapi entah, kenapa pula di Sungayang ini tidak dipanggilkan gelar itu? Mak, minum, Mak. Hah? Iyo. Mah, ini nih mamak yang udah nyamak. Oh, ini yang mamak taik itu? Ah, iya, iya, tidak salah lagi itu. Karo sopo, Mak? Hah? Ma karo ko? Bukan, Mak. Maksud Endang, sendirian saja, Mak. Oh, iya, iya, sendiri saja. Mana anak yang kecil? Ada, Mak. Masih tidur. Sebentar, Mak. Endang bangunin dulu. Eh, jangan, jangan. Tak usahlah. Masa iya orang tidur dibangunan? Duduaklah dulu, Tuan. Maota-ota bagai jo si Baka. Ambo ka dapua dulu. Jadi, pailah. Alah, iya. Ambikkan malah mamak kau tu dodol, Endang. Oh, iya. Di mana, Mak, Mak simpan? Ada. Tu di dalam kambut yang tergayuk tu Mak latakkan. Dalam kambut? Yang mana sih, Mak, yang kambut? Itu tu, Mah. Tu yang tergantung tu. Oh, yang ini. Iya, yang tergayuk tu kambut namanya tu. Kalau di sana apa namanya? Kampir. Hunjut barangkali ya. Rasanya tidak ada yang model begini di sana, Mak. Gayutkan lagi kambutnya ya. Mak nak ke dapur dulu. Latakkanlah dodol tu ke dekat mamak kamu. Iya, jadi, Mak. Jadi baduo sajo nak waang barunyo ya? Iyo, Mak. Baduo tu baru. Mak, ini, Mak. Cobain deh nih dodolnya. Iya, jadi. Kalau di mamak tidak dodol namanya nih, kalamai Jawa tu. Lah lama pula mamak tidak memakannya, Mah. Bismillahirrahmanirrahim. Mak, duduk dulu deh, Mak. Endang mau membantu Dek Tini dulu ke dapur. Oh, iya, iya, iya. Jadi, pigilah. Kecek den, kok iyo lah kalam jalan pulang ko, Diang? Maso iyo, jalan pulang ka kalam pulo, Mak. Tapi alah bak kecek-kecek mamak. Bajak di sawah lai pulang, apo lai awak di rantau, Mak. Eh, eh, jan mangecek waang, Baka. Banyak nan indak babangkik lukanyo urang nan babini di rantau tu. Lupo ang jo mandiang mamak dang waang. Sajak bujang marantau ka Jawa tu. Dek kalamakkan makan tempe, lupo jo raso randang. Tagadai badan di sinan. Lupo jo anak kamanakan di kampuang. Sadang bapiti, iyo lai lamak galaknyo. Tapi akhianyo baa? Awak lah tuo, tanago lamah, piti abih, lah indak tambuih nasi dingin lai, dicampakkannyo dek bini. Tapaso bagadaikan sawah untuak pamulangkannyo. Maunyi surau tibo di rumah lai. Kalau Mak Adang tu, salah baliau sandiri, Mak. Kabanyo wakatu sadang bapiti, karajonyo gilo bampok sajo. Anak bini indak diiraukannyo. Alah sakik badan lah tande piti baru takana anak bini. Indak di urang, indak di awak, Mak. Kalau sarupo itu tu, ayo indak ka talok tu doh. Ambo raso, Mak, kalau urang lai indak lupo daratan, saluruah urang nan marantau tu indak ka mungkin nan ka indak takana pulang dinyo doh, Mak. Baiak nan babini di rantau maupun nan mambaok bini dari kampuang ko. Baa pulo nan ka indak, Diang? Sadangkan dek waang sajo lai indak takana doh. Bukannyo indak takana, Mak. Takana di ambonyo. Kok iyo lai takana? Baa mangko lah ka bacucu pulo baru takana pulang, Diang? Susah ka manyabuiknyo bana, Mak. Mamak dek indak pernah marantau. Jan talangek jo waang lai, Baka. Alun japang lah heho mamak angko ko. Baru ciek ka Jawa tu rantau waang baru. Mamak angko lai jaleh, Diang. Alun ka rumah ko ayah ang tu lai, alah marantau mamak waang angko ko. Marantau nan indak den jajak. Cubolah sabuik, Diang. Bukittinggi, Payakumbuah, Padang, Pariaman, lapeh-lapeh tu ka Kambang Kurinci Sungai Panuah, lah den jalani tu sadonyo. Kok ka ilianyo, Solok, Sawahlunto, Sijunjuang, Tanjuang Gadang, Sungai Dareh, Pulau Punjuang, sampai ka Lubuak Jambi ka Kuantan tu bagai lah data tu dek den sadonyo. Ciek ka Jambi nyo nan alun tampuah, sakali 3 bulan tatap den pulang tu. Wakatu feri-feri malatui, ka Silago tu mamak ang marantau. Bajalan kaki den pulang dari sinan, dek indak dapek pitih. Tapi dek aden lai babini di kampuang, nan pulang takana juo nyo, bialah ka bajalan kaki bana. Kalau lai marantau sakali 3 bulan tu, indak baa tu doh, Mak. Marantau suduik dapua namonyo tu nyo. Apo lai kalau lai ka bisa pulang bajalan kaki. Tapi kalau lah marantau batahun-tahun, tantu indak ka mungkin nan ka pulang ula sajo, Mak. Tarok lah bisa pulang ula sajo. Untuak ka ongkoih indak ado ka dipangakan. Ka diranangi lauik gadang tu. Mancari ka untuak ongkoi sajo ndak dapek. Hah, tengak bana tu nyo namonyo marantau. Elok malah bakabau di kampuang ko, kalau ka sarupo itu. Manyabuik sajo mamak tantu iyo murah, Mak. Manyabuik lasuang bara murahnyo. Tapi cubolah angkek, kok indak dangek-dangek awak dinyo. Sadangkan mamak sajo ka silagonyo marantau, alai bajalan kaki mamak pulang dek karano indak dapek pitih. Kalau tibo di nan ka idaknyo, Mak, ka langik bana manjamua, indak jo ka kariang. A baitu pulo nasib awak ko, Mak. Kalau sadang ka indak tu, jan ka manyabuik ka ongkoi pulang lai. Ka untuak makan sajo indak dapek. Ai, indak ciek juo urang tu doh. Dek karano kaki waang lai dikabek urang di Jawa, ai tu mangkonyo indak takana pulang dek ang. Waang tu bana nan lah masuak luka. Bukan itu soalnyo, Mak. Indak kami nan babini di rantau sajo doh. Nan mambawo bini dari kampuang bana, banyak pulo nan indak babangkik lukanyo nyo, Mak. Banyak tu nan lah baranak bacucu bagai di rantau. Tapi nan kampuang ndak juo tajajak doh. Ka dipangakan, kaadaan tu bana nan mamaso, ka manga awak. Tapi waang kan indak sarupo itu doh. Iduik waang kan lah eloknyo. Rumah bagai lai tabuek dek ang. Baa mangko ka untuak ongkoi pulang sajo ndak doh. Ai, indak lah digantangi urang angok waang namonyo tu. Kok santano lai babini urang awak ko waang dulu, kan indak ka sarupo itu tu doh. Kok mananti babini urang awak ko ambo, Mak? Ah, mungkin alun babini bagai ambo sampai kini lai. Baa mangko ka alun? Waang katokan ndak bisa mamak waang ko mancarikan waang bini. Tujuah kali bini waang ko rancaknyo bisa den mancarikan. Bukan soal indak bisa mancarikan, Mak. Tapi ka ambo agiah makan apo anak urang? Dima ka ambo latakkannyo di nagari urang tu? Ka tingga di kolong jambatan? Jadi bini waang ko tingga di kolong jambatan? Waang agiah makan rumpuiknyo? Memang indak, Mak. Baa mangko mangecek sarupo itu waang? Sia urang awak ko nan namuah balaki pangangguran, Mak? Kok awak lai tadanga elok, ayo lai basirigik urang nak manjapuik jadi sumando. Kok indak, basobok di jalan sajo sagannyo manyapo awak, Mak. Tapi waang kan indak pangangguran doh, Baka. Kan lai tagiah makan tabuek ka rumah bagai bini ang ko dek ang nyo. Kan itulah tu, Mak. Mamak tantu manyangko ambo babini di rantau ko, tantu dek bagadang ati tu, Mak. Dek apo pulo lai, kok indak dek tu? Bukan, Mak. Di sampiang memang lah jodoh, basabab mangko ambo kawin. Pado adat, kok indak dek inyo ko lah nan manolong, antah indak manjadi urang ambo lai, Mak. Baa mangko baitu? Si Ayuk tu Tuan alah waang. Bukan baitu, Mak. Lai takana di mamak ambo bakirim surek wakatu baru 2 taun ambo di Jawa? Ambo mangatokan baraso ambo sakik. Lai, baa? 2 bulan lamonyo ambo sakik, Mak. Sampai-sampai pitih nan ambo padapek salamo itu tu abih. Galeh tandeh, jo pakaian-pakaian abih tajua untuak parubek. Nan sakik alun juo cegak. Si Endang ko lah nan manyalangi ambo pitih ka parubek sampai sehat, Mak. Wakatu itu inyo ko masih manjadi guru. Setelah ambo sehat, inyo ko pulo lah nan manyalangi pokok ka untuak manggaleh. Itulah mangkonyo ambo lai bisa sarupo iko kini ko, Mak. Baa mangko ka inyo waang manyalang? Famili bagai kan ado di Jawa tu nyo. Kok famili jauah bana, kalau waang lai mangecek ka ditolongnyo juo tu nyo. Dek lai indak dapek batenggang lai lah tu, Mak, mangkonyo ambo mangok kalua badan. Namonyo iduik di rantau, sadang lai nyo urang nan sayang. Kalau awak sadang indak, jangankan famili jauah, nan kanduang kadang-kadang masih lengah, Mak. Lai ma sarupo itu, baa mangko waang tulak kami ka mangirimi pitih dari kampuang dulu? Bialah ka kami manggadaikan sawah bagai kami, bisa juo baru kami manyalamatkan waangnyo. Nan ka manyusahkan urang kampuang tu bana nan barek di ambo, Mak. Sudahlah tatolong indak di ambo, tu ka manyeso pulo. Ayo indak di ambo tu doh, Mak. Apo lai ka sampai manggadai bagai. Mariangik, Mak. Malu awak di urang. Elok baru ilang lanyok di rantau urang daripado sarupo itu, Mak. Manggadaikan sawah malu ang. Manggadaikan bangkai waang nagari urang ndak malu ang doh. Ma nan barago diri ang ko daripado sawah tu? Tapi ambo kan indak marugikan sanak famili, indak mambuek malu. Ambo surang nan manangguangkannyo, Mak. Indak pulo manyusahkan mamak jo ayah jo amak bagai. Indak marugikan sanak famili, indak mambuek malu, indak manyusahkan urang. Indak, Mak. Ambo surang nan manangguangkannyo. Malah akibat dari karajo waang ko nan marugikan sanak famili, mambuek malu dalam kampuang. Dari segi apo ambo marugikan, Mak? Apo karajo ambo nan mambuek malu? Waang kecekkan ndak rugi dunsanak kamanakan waang dek karano waang lah tagadai ka urang Jawa tu? Waang katokan ndak malu kami di kampuang ko dek karano waang kawin jo rantau tu? Di mano latak ruginyo, Mak? Agak ciek rupiah dibalah tujuah, ambo indak mamintak doh ka kampuang ko untuak kawin. Ambo kawin sacaro sah, Mak. Indak kumpua kabau doh. Tapi kalau ambo tingga sarumah sabalun ambo nikah, atau babuek sarupo nan ambo baco di koran, pangulu sakandang sarupo kabau jo anak kanduangnyo, dosen tatangkok basah jo mahasiswi, pangulu mambuntiangi anak gadih urang sabalun nikah, atau pangulu nan manggaduah bini urang, ah, itu iyo malu tu, Mak. Jaleh dek den nyo, Baka. Kalau di segi pitih dan hukum agamo, waang indak marugikan dan indak mambuek malu. Tapi sabagai saurang laki-laki Minang, Karano waang kawin ka urang rantau tu, jaleh marugikan kapado dunsanak kamanakan waang. Dan manuruik adat, waang buek malu di dalam kampuang. Dima lataknyo ambo marugikan, Mak? Dan dima lataknyo ambo mambuek malu? Dunsanak kamanakan waang nan rugi, dek karano waang tagadai tu. Aturan bamamak kamanakan waang indak bamamak lai. Aturan batunganai di ateh rumah ko indak batunganai lai. Ai indak marugikan waang namonyo tu. Kok malu nan ka waang tanyokan? Saluruah kaluarga awak ko dapek malu. Apo lai mamak waang ko? Disangko urang kampuang ko, mamak waang ko indak batangguang jawab. Disabuik urang den baka. Disangko urang aden indak bisa mancarikan waang bini. Apo indak malu dek ang nan sarupo tu, tu? Tapi ambo kan. Jan waang tagakkan juo banang basa tu lai baka. Iko lah akibatnyo kalau pai marantau tu hanyo dek karano uru-uru. Bondong aia, bondong dadak. Maliek urang marantau, awak nak marantau pulo. Urang nan ka pai marantau tu harus dengan parsiapan nan cukuik dan tuju-tujuan nan tatantu. Kalau urang nan sabananyo mamparsiapkan dirinyo untuak marantau dengan tujuan untuak marubah nasib, inyo pasti akan bajuang mati-matian sakuat dayo upayonyo, guno untuak manaiakkan martabatnyo di kampuang. Tapi, apabilo di rantau tu usahonyo kandas, raso-raso ka manurunkan martabatnyo nan lah ado, mako, dengan sajaroh jantan inyo harus mamparsiapkan dirinyo pulo untuak babaliak pulang ka kampuang, untuak mampartahankan apo nan ado. Ai indak ditahan juo iduik morak-mariak di rantau tu doh, kacuali di kampuang ko awak lah urang tabuang. Nan waang ko urang indak tabuang doh baka. Tapi kan malu, Mak, kalau awak marantau tu pulang indak barasil. Jadi kini ko barasil waang namonyo ko? Lai, Mak. Woi, alai. Ayolah ratik ka birau dek ang ko nyo baka. Lah jo badan-badan waang tagadai di Jawa tu barasil juo nyo waang tu. Waang sandiri mangatokan tadi, kok indak ditolong urang tu, antah lah indak manjadi urang waang lai kato ang. Lah di bawah tangan urang iduik waang barasil juo namonyo dek waang tu. Ayolah panuah pulo karutuang den dek ang kasudahannyo ko nyo. Itu kan dek tapaso kaadaan, Mak. Ai indak tapaso kaadaan namonyo tu doh. Ingua bali cadiak bajua namonyo tu. Daripado ambo mati tabuang sajo di rantau urang tu, Mak. Ah, tu bagadaikan bangkai ka urang. Saudah tu waang diparahnyo. Kok santano lai waang danga dulu. Kami kirim piti dari siko. Baliak waang ka kampuang. Ai indak ka mati tabuang bagai waang tu doh. Dan indak ka tagadai sarupo iko kini ko waang jadinyo tu doh. Caliaklah dek waang si Maran tu. 8 taun inyo pai marantau dulu. Ai indak ka Jawa sajo doh baka. Sampai-sampai ka Malaya, ka Tanjuang Pinang bagai inyo basimokel. Tapi dek karano indak barasil nyo di rantau, ai indak digaдаikannyo badannyo doh, pulang inyo ka kampuang. Ah, tibo di kampuang, baladang lado karajonyo. Ai indak malu bagai inyo doh. Ah, kini baa? Rancak daripado rumah gaduang waang di Jawa tu tabuek dinyo di kampuang. Alah baoto bagai inyo kini. Antah, Mak. Ndak pandai ambo mangecek lai tu doh. Lah ka nasib tibo di ambo sarupo itu, a ka baa juo. Ha, iyo malah co itu. Ai indak karengkang juo nan bakarehkan doh. Banang basa nan ka waang tagakkan. Ai indak bisa doh baka. Ai indak paja kapatang mambao waang ko lai ko doh. Lah urang saisuak ko. Ah, makonyo kalau ka marantau tu, ingek pituah urang tuo. Sayang di kampuang tingga-tinggakan. Ai indak batinggakan abi sarupo urang Cino marantau doh. Kalau lah ditingga abikan tu, ai indak sayang namonyo lai tu doh. Jajok namonyo tu. Apo lai kalau lah sampai bagadaikan pulo bangkai nagari urang. Jadi, kapulangan waang kini ko baa rancana? Lai ka di rumah dulu, apo lah ka babaliak pulo capek? Eh, dilapehkan malah taragak dulu, Mak. Ayo tu, di siko lah dulu. Banyak etong nan ka disabuik lai. Oh, indak bitu doh. Lah siang pulo ari, babaliak lah mamak dulu. Jawi bagai alun bakaluakan lai.